l'homme qui veut conquérir le pouvoir. Pour comprendre qui est Jordan Bardella, il faut d'abord comprendre d'où il vient. Et surtout, il faut comprendre le récit qu'il construit autour de ses origines. Car ce récit, c'est le socle de toute sa légitimité politique. Le 13 septembre 1995, Jordan Bardella naît à Drancy, une commune de 72 000 habitants en Seine-Saint-Denis. Drancy, c'est d'abord une mémoire lourde. Entre 1941 et 1944, plus de 60 000 juifs ont transité par le camp d'internement avant d'être déportés. Aujourd'hui, Drancy, c'est 40% de logements sociaux, un taux de chômage élevé et une population très diverse. La famille Bardella, elle incarne cette France de l'immigration. Son père, Olivier Bardella, est entrepreneur. La famille paternelle vient d'Italie, arrivée dans les années 60, et sa mère, Luisa Bertelli Motta, est née à Turin en 1962. Jordan a donc les 3/4 de ses racines en Italie. Jordan grandit entre Drancy et Saint-Denis. Une enfance somme toute normale, l'école, le foot, les mercredis chez les grands-parents, une famille de classe moyenne. Mais dans le récit politique qu'il construit, Bardella insiste surtout sur le changement du quartier, sur la hausse de l'insécurité et sur le communautarisme. Est-ce un récit sincère ? Peut-être en partie. Mais c'est surtout un discours politique très réfléchi qui alimente évidemment les idées défendues par le parti dont il est devenu le président. Bardella met peu en avant sa réussite académique et c'est le moins qu'on puisse dire. À l'école, Jordan n'est pas brillant. Il obtient malgré tout son bac avec mention, mais il reste un élève discret et un ado normal. En 2013, après son bac, il s'inscrit en géographie à la Sorbonne. Les informations à ce sujet sont contradictoires. Wikipédia indique qu'il valide sa première année, d'autres sources comme Libération ou Mediapart affirment qu'il ne valide rien du tout. Ce qui est certain, c'est qu'il n'obtient aucun diplôme universitaire. Ce point le poursuivra toute sa carrière. Mais à ce moment-là, Jordan Bardella s'en fiche, et il a déjà fait un choix.